Kasih dia orang belakang, kasih tahu. Ambil, ambil apa? Ada lagi. Bermain dulu. Masih dalam bola. Tiga kali, tiga kali. Enak, eh? Masuk, masuk, masuk. Aduh, mantap, eh. Kita tahu, Pane, kita tahu lagi kalau Pane. Ada, ada. Ada punya pertahanan bagus. Ada punya. Hei. Enak nih. Lewat lai. Santai, salah. Ya, beta bengko dia. Terpaksa, eh. Asik. Oke, tenang. Bola balik. 3 sama. 38 sama. Last one, satu game. Bos, satu di bos. Satu di bos. 41. Siap. Siap.